Onora zibá Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r chief Ataullah, ortát Abu Ammar Jununire dóri félai de yíanor mazé onorar nozoriya hondilla? Añárar ziín Rohingya koum asé, ínor nozoriya óilde dinottú dine mani andár ói zaibói. Karon kiyólla hoódde gile Arkanor zobinor mazé ziín Rohingya ókkol accíl, ínore bout lamba thaim foijjonto Bormar sorkar buli hoó, Mog buli hoó, íne bout dhoilla bodhoilla genocide gorí aiccé de en thaimor mazé íbaye añáráre, añárar Rohingya koum ókkolottún táibolla ki no accíl, sára no accíl, dhoilla bodhoilla koum ókkolottún endilla ki ókkol accíl, party ókkol accíl, itará aiyóre nahók zulum goittó de yíanolla buli, zibá Abu Ammar Jununi asé, íbaye control gorí no fari, bordac gorí no fari, ba Arkanor zobinor mazé buli, nizor koumore self defense goráibolla, yá bade hefazoti rakíbolla, íba ekkán mahól toiyar gorí, Arkanor zobinor mazé ziyán Rohingya buli hoi nam nokum no accíl, yían duniyar muúntu mane ki gorí diyé, zahir gorí diyé. Okay, go on. Zibá ARSAr chief Ataullah, Abu Ammar Jununi asé, íbare dóri félai de yíanor mazé ki kemfor mazé ziín dónga fasad, hoijja fasad soler, iín ki bondó óibo náki bari aibó? Onora hondilla mone gorór yíanor? Commander in Chief Abu Ammar Jununire dóri félai de yíanor mazé bicí ocánti zahir gorér Rohingya community ókkole. Ar kemfor mazé yó oinno against group ókkol asé de ítara, ítarar dol zibá asé ítara aró ki goríbo? Mamala aró gorom ói zaibo de yíanolla buli aró maincé beca beci ki gorér, dórar. Añárattú yó beca beci ocánti lager, zeén niki híba nái de yíanor mazé. Zibá Abu Ammar Jununi asé, ARSAr head, ibáre dóri félai de yíanor mazé Rohingyar repatriation kiyán óibo fán lager né? Ar repatriation ódde yíanoré hondilla gorí goríbo? Ar gorá foribó de yíanoré hondilla gorí goríbolla onorattú razi bor asé Bangladec sorkar? Zibá añárar commander Abu Ammar zibá asé, ibáye sob somoi saá de añárar Rohingya ziín asé, inore cúndor gorí izzotor sáte repatriation goríbolla. Te añárar Rohingyaye saá de ibár zate cúndor gorí añárar repatriation óibolla. Te añárar fottí uggúa koume saá de mane ki, fottí ekkán, añárar koumor ibáye, añárar Abu Ammar Jununi dase, hók ókkol ibáye tuli dóre. Ei hísafe añára buzí de uggúa zodi Abu Ammar Jununi zodi no táke de óile, añára sóhi sáte zeddúr añárattú hók fawon asé, eddúr faiyum buli añára acá no gorí. Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, zibá ARSAr head asé, íbare dóri félai de yíanor mazé onorá Rohingyar kemfor maincé ki zahir goittó só? Yíanor mazé onorattú ki hoitó só? Commander in Chief Hafez Ataullah sábore zendilla niki ei Bangladecor mazé gereftari, yíanor mazé kemfor manúic zendilla asé, ine ki gorér? Bicí ocánti ókkol zahir gorér. Ocánti ókkol zahir gorér de, ibár duara añára Arkanor mazé zai fariyum de, Arkanor mazé añárar hók añára faiyum de, yían loi ki accíl? Manúic zai fariyum de yían acá accíl. Ehón zettún ibáre gereftaror mazé hámla óiye, ibá ki kemfor maincé becittú beci ki gorér? Giya ocánti ókkol zahir gorér din bodin. Onorá Abu Ammar Jununi dóra háiye de yíanor mazé onorá Rohingya hísafe, íba uggúa Rohingya neta hísafe onorá ki hoitó són duniyare? Ibáre toratori, toratori asé, eri dibolla. Keno ze niki de asé, añára híba no tákile añárar mumkin rasta andár dahá zar. Tóile híba óilde añárar Rohingyar uggúa hero neta. Tóile híbare zodi bon gorí raké tóile añárar mumkin ar iyom de rasta añára ki no ki ot no fai. Hétolla añára toratori ttu toratori Bangladec sorkarore onurod gorí de ki mani, añárar leader gure toratori ttu toratori ar giya ki ho eri dibolla.